Tuaj mus yos noj du lịch ua si lawm, noj tsiab peb caug no. Hnub no es tuaj mus noj ua si puag tom kev. Los zaub nqa mov tuaj mus ua si lawm, hnub no xiab plaub lawm. Tab tom thuav tej zaub tej mov tej, txhia tseem lawv qab tuaj tsis tau txog na. Nqa mov pawg lug tuaj no. Hnub no tshav ntuj zoo kawg. Tuaj mus noj ua si no tshav ntuj zoo tshaj plaws. Twg nyob qhov twg mas tuaj koom peb, tuaj noj tsiab peb caug lawm. Hnub ci ci zeg no. Tuaj lawm. Koom lom zem lawm. Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no tuaj mus noj tsiab peb caug lom zem. Peb sib yaum tuaj, yaum tuaj lom zem kawg. Lom zem tiag tiag hnub no, hnub xiab plaub. Twg nyob qhov twg mas tuaj koom peb os. Tuaj koom na, tuaj koom noj tsiab. Yawm tus ntawd na, yawm nco nco koj lawm. Coob li cas lawm pab no mas peb Haus cawv nej na. Zem kawg, haus npias kiag kiag xwb hnub no na. Tsuas yog tau ntsib, mob pab tau tuaj hauv kuv siab, txam tias yuav nco los txam tsis tau ze koj, vim koj twb yog luag tus nyob luag xub ntiag. Nws puas yog tias kuv ua koj qee leej li, es koj thiaj li Cas haus npias ntau luaj. Ib cuab ib yig, qhov uas kuv tau kuas muaj. Ib leeg tuav kiag ib keb no. Los koj yuav tsis rov los. Tiag tiag tsoom phooj ywg na. Haus ua tsuag ne. Haus lom zem hnub no. Ib xyoos muaj ib zaug xwb, hnub no yog hnub xiab plaub mas kaj ntug nag kis mas ntshe nyias yuav mus ua nyias liaj nyias teb. Poj niam kuj tsiv tshaj plaws li tau ob xyoos no na. Poj niam tsiv kawg nkaus. Nej tsis los zaum thiab nej peb sav tsis koj. Nej twb tsis haus kiag hlob lwm wb kiag xwb. Me nyuam kawm tav su xwb los kawm ib hnub. Tsis tuaj lom zem tsis mus tos me nyuam thiab mas me nyuam zoo tshaib. Zaum los tiag nkawd tos. Koj niam los zaum los na, nej peb sav tsis pom koj. Tej no yeej yog yus cov, tsis muaj leej twg tus qhua txav, yus cov. Tiag lom zem kawg nkaus. Haus ib leeg, haus ib leeg ib khob cawv na. 25 lawm, thoob xiab plaub, noj tsiab peb caug lom zem lawm.